Bangladesh! BJP zindabad! BJP zindabad! Lapen puthot ilitum, lapen puthot ilitum nangdun. Alonso alliance along kave. Jongjong isiver party, ingver party lagi. Lapen ilitum chini, alangli thekser mate, ilitum chini ako ilitum rei thekthe pu abang ke. Athema kachiki abang komatlo, alanglitum ke Akhil Gogoi aphan, Lurinjyoti Gogoi aphan si kachiki. Alanglitum aphan si bahari, mane, arni theke hok si, ladak alanglitum amei along, Diphu nani area along, amei isi, bisi hala kasi, latum aphan si alangli aphan chohang. Akhil Gogoi mara bukti, ilitum kadokave ta chini. Lurin, chini mane chini alam si bom pikan. Akhil Gogoi aphan laba, Lurinjyoti Gogoi aphan sorry. Lasi, alanglitum ke teman pan mana kethek, tovar mana kethekji, dolong mana kethekji, school college mana kethekji, mana de, Hemprek alam lagi hero pilo. Lasi lapuson aman pro teman teman sal teman ke, mane bahari kethek asonsi kehok. Akhil Gogoi atum aphan asonsi. Lapu ke, Karbi Anglong, mane, lapu ke, a-Dispur ta dam thekthe, a-Delhi ta dam thekthe, apu ta apu ta nong lagi nang ilitum, kai kadokave rat chini, latum ke rong dampo, thali kachesek dam. Mane, ani kepachi dampo, uli kuman, mane, uthakpo, jal pusana party. Lasi rat chini, alanglitum aphan ke, mane, ajai ko mame, kepachi baichot, ani kepachi damchot, frustration alongsi do pu rat chini, lasi rat atum ke ani kachethek ke Bharatiya Janata Party aphan si ani kachethek, lapen ke equal leadership, Honorable Prime Minister ke hai Narendra Modi ji, lapen ke equal Chief Minister ke hai Doctor Himanta Biswa Sarma ji, lapen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke hai Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan ilitum rat atum ani kachethek thekthe, lapen ilitum kadokave ta chini, ya alangli pensi, ilitum ajini gule de akemang, ilitum Hemprek, Article 244A, labangso abang epachunpiji, ako, epachunpivekji pu ilitum BJP do, lasi neli pini ngoilo, ijutsi, lapuan arni angbong sitame, ilitum party aphan chinghon, ilitum candidate atum pasi ama, ake aphan chinghon, ajoine ladak, neli labangso amei along neli kong report, kadokave aphan ta, neli kong pen kachuru neli lo, lapen neli puthot neli atum aphan, choningri lo, non ke mane 26 tarik arni abang ke, kechengsi, prapjin pen, mena mena police along lamsi, ilitum jitu a-symbol, Podum phul along, ilitum ake ilitum ladak ke, ilitum ladak ke chini lo, Podum phul, Podum phul a-symbol along, vote pipen, ongdung vote pen ilitum ake ilitum aphan pahai pu, neli thepen. Penalty kai no to, lahai katiar nangji pen chenglo, lapen dak mesen, guest house, lapen ke, Langlokso, lapen ahavar along, ladak isi Sainik School bikpo, Langlokso mende, lang, Samelangso Sainik School. Lahai pinpur alo to, la gute, Samelangso, Langlokso along, haladak ke 70% dak local student aphansi reserve nangjipo. Nelitum agreement kori-etlo, 80% si local atum aphansi student aphan pinangjipo. Momen pinpur lo ke 70, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen agreement ke 80% local aphansi dak ale pidun long nangji. Ako pulo thake thunke, alangtum pinpur alo te pen nelitum agreement kori pen state government ta nangkroidunde si Delhi along leng helo, ladak ta. Lapen mo het neli kaningje asai angdeng an tame, pinpur alo kedo an tame, non kevangji MLA election aphrang Dorsing Ronghang akhei MLA election aphrang aphrang, Bidya Sing Engleng election aphrang aphrang, la angton apinpur arlo keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan waida class pen pachini lo don. Don bangli atum, ako neli mohet dak Langlokso pensi SDO lalo ke Assistant Executive Engineer lo. Lawrence Kramsa aphan neli non prapjin pen estimate bonai non ke special package pen bonai non pu neli order pi-etlo mo pen ta do-ong si neli tok pensi hukum pi-etlo Lawrence Kramsa nangtum chini dak ba. Hala bang ta aning ke arong ong masi neliphan thank you so much sir. Neliphan pu. Ete neli hukum pi-etlo pati aje ba. Neli pulo ekdom non estimate bonai nangpo, non ma tender pon nangpo, election kejut pulote kam pangcheng nangpo pulo don bangli atum. Lapen theklonglo, Raju Tisso akai dak banglo. Chair hedi, 10,000 ta thake ba. Neke chair along ke nide, armuthu dang na. Amaso mati bin situ laso ba laso atum angse. Ini bang beda. Lasi Bidya Sing Engleng akhei si labang ke pilo tho pen stage abang ke ba pen hall abang ke. Lasi non lapu-an ma chair kebi. Laso adak an ke neli ako special sanction pilo nangtum aphan. Kadokave ta jate, hala chair along an tame adip to pen fan set kedo ya bang orsai. Don bangli atum, lake nangtum pinpur arlo ateng pensi, lake pinpur arlo bi. Kethom ma hini abang ke, nangtum pidom arjan along vote pi pen, Amarsing Tisso aphan pehai longte, kopi pisi ale longji. Lamchak nangpipo. Lapen ke Narendra Modi, Doctor Himanta Biswa Sarma, Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong BJP alamchak ke ase arkli vek don bangli atum. Keder si keder arkli vek don bangli. Kechak longte ase arkli, arkli po lake. Kechengsi ke non nangtum aphan form nangronpo. Mama lo ration card kelongle dolang, mata ari cherung ta ration card. Dolang, dolang. Ration card kelongle atum an ke angton si election jutdet te ration card pelong lapo. Lamchak nangpilo don bangli atum. Orunodoi kelongle dolang ma, Orunodoi. Orunodoi si pa, po pik nang. Orunodoi nopo man, mana ase na, bor ase na. Ekdom non si dak ke, Langlokso arnam si neli si meta kangpo. Je, ladak election kejut pen mama ration card kelong atum aphan ta, kelongle atum aphan ta pelongpo, lapen isi dak card si, angton me, Orunodoi scheme ta, nangpelong piak ko don bangli atum. Orunodoi long lo, kam ke nangne pen, hajira nangne pen, achiklo vang, 12,500 tangka long-iklo. Long-iklo mo. Non abang ke se kachedam aphan nang. Tangka lo Raju Tisso ta nangpipo. Pano Sundor lapen la pura chairman, be sangho ta pipo, leng sa, asangho ta pano nangpipo. Lasi Narendra Modi, nangtum aphan Ayushman Bharat card pu isi nangpipo. Ration card along si lata plus dundetlo, add dundetlo, juk dundetlo. Lake halaso ration card kedolongte se kelang kamarsai. Ningkan isi pen Bharat angkang along mohok hospital dam ta lakh pho an ke akejoi lo, ningkan pho, Amarsing Tisso aphan pe aja pen ningkan pho, lakh ingkoi ra pho tangka akejoi pen se kelang kamarsai long-ikpo don bangli atum akejoi pen. Kethom lo kedi, vote pi nangne long ke. Nangli sopi atum to non, college kacharliji aphan. Dak IT cell atum do, atum do dak. Oh, Guwahati, Diphu si nangchang ini. Nangtum ta pansi ke. Matric pass lote pocket money pansi ke cross bo. Langvoso ahavar ke. Kali mana? Lasi nangli sopi kedo-an atum aphan. Matric pass det pen first year, second year ningkan hini. Lapen ke degree pass, degree charli atum aphan first year, second year, third year ningkan kethom. MA ningkan hini. Suri kep, kep ningkan hini longpo. Suri kehini ra pharo pho, pho ningkan hini kethom longpo. Suri ingkoi ra pho, pho master degree kapari aphan. abang ke thengpi thengphrang ta helo pi inglong ta nang. Nelitum angsong pen abang lo ba, ta labangso abar ke kosto pikpik ji. Thengpi dolang sita kadore do do sang sa chodang pekok pekla. Pinso atum non sa dengtha sarpi pulote hala sa kedong. Me ko pekok nanglang, me kai nanglang apor nangjet di. Lasi Amarsing Tisso aphan pehailo pulote akejoi pen gas connection nangtiar pi pu nangtum aphan thangnelo. Kodak pu, kodak ra aphrang neliphan IT cell atum abang arloso atum Rosmi Tissopi pen Mir Lethepi, adap aphrang bai pho, asarpi atum chera, CM sir si nangrapbomlo, chingkibomlo. Amat nelitum ke neliphan achonghong dokok tha. Kove pen orang, latum ke bang detpik meeting nangkedun poma. A-gas ke dolo nelitum anjutun thekthe det tau. Koson a-gas dolo je, asai dolo, ahan dolo jata jutun thekthe. Lasi, non abang ke nelitum aphan advance si cylinder pen gas connection nangtum aphan nangpi pu nangtum aphan nanglo. Ano pi nanglo pu nangtum. Lasi, ako dolo, tovar pini lagi neli party ato lo, klempo. MP akai lagi lo. Non ke dak ta, Langlokso tame, polling station ko-an lo dak? Polling station ko-an lo Raju dak? Raju, polling station ko-an lo? Kali dak so la. Langlokso avar ke four polling station do. Korkanthi a, gute constituency ke 35 do. Lasi Langlokso, laso avar, arong ding laso kachelaji aphan, Bey arong pen Ronghang arong kachelaji aphan, Ronghang arong pen Timung arong kachelaji aphan, Timung arong pen Terang arong kachela aphan, isi isi polling station angkang along, non election kejutlo pulote, poka rasta, black topping atangka, akam, paver block akam pangcheng-ikpo, aro a polling station tin tame, arong tin, Rongphilpi along, isi isi polling station along poka rasta nangtum long-ikpo pusi pangdak pon atum nangtum. Isi polling station along tovar phli phli long-ikpo. Tovar phli phli.